Na kedua humse dan dengan nagabi ujian nama rumah tanggaon adalah dobonok kuma dalam arti nama rumah tangga adalah tujuan. Jadi na kedua adalah tujuan. Nah kaling na berjolo, kaling na berjolo tadi orang ketiga. Yang kedua tujuan. Jadi mau lalu rumah tangga iba dan setujuan doa inatan iba, doa matan iba pasti martokar doi sampai nalaho sinung nama rumah tangga. Aladang setujuan banyak maju ngabudok ngarai di konseling pernikahan. Ubayakum berdalan siap bulu dua sedang marsipatu pancus, sedang marsipatu tikam. Saat kita jumpa lembe dan tolak pulau merdala. Alana mekatekat kan hidup mekatekat. Jadi semua dia do bahinongmu asa tabuhu merdala mencapai tujuan terjumpa. Pelua sepatu tikami pakai pansus dosa. Manang palua sepatu pasus me pakai sepasang sepatu tingkat. Jadi gudang do gaya pikir amata do inata berbeda tujuan. Adung nasada nama dok nama rumah tanggaon nalahu gabe adung gabe dongan na karejo contohna HP tak subadaga madunok kuma pasangan iba malas do karejo matokar alani perbedaan tujuan. Adung sada inata lomorohana gabe halak namora alia matai malas karejo contohna artina dang sinkronkan. Jadi kusada tujuan ini hidup bahena di dok sapikiran. Tokine perlu dinawanda di foto dan nulis. Hati nopita. Ala lawan bukan. Jadi memang nejulu. Jadi molola sekolah pandita hani diuji pimpinan Tuhan. Isukum makan perjulu di sukuman contohnya sono hidup tadi di tangan sebelah dia do dipakai sinopita gelap siamu do mana habiran pemajuan pengadus pulang biar ngetor. Jadi masuknya di son peduli pada hal-hal yang kecil, peduli pada hal-hal yang kecil di dalam rumah tangga. Coba. Warna ahama desilisia di nopita, ulang bere. Boyo dia lusino dan boyo lusino. Ima kepedulian yang kecil. Jikalau kita peduli pada hal kecil, kita akan peduli pada hal yang besar. Unang majo peduli ho molo na male ibana manang na butong boso. Hal-hal yang kecil do sipili pidang bui iba peduli. Pasti hal na balga pidang bui peduli iba tu keluarga. Kan do tadi nopita. Jadi di bagian sesadarion na patuluhon adalah karakteri berbeda-beda dulu. Ada lo karakter na keras, ada lo karakter na lembut. Dan saya karakter ni buru-buru lembut tadi. Ada butuh karakter buru-buru na keras. Ano kita? Jadi nah maksud di soal ketika kita mencintai orang, kita harus peduli dengan hal-hal yang di sekitarnya. Molo hudokon holong rohak tuh alay na ngadong pembuktian
unang baloso najat aloni najat pamisahiyon aloni pamisahiyon mulumuruk amat taniba dan nabibohong iba molo takang inat taniba dan nabibohong iba kan hidup puda na di pasar Apostel Petrus Tuhita di bagasan sadaryo jadilah dirimu sendiri pada awalnya muliho manguliho tu sinopitaw tu siadion ahado mula ikonido silimamo asa martua rumah tangga jalan apa upat tondo dapat budi nama lagi waduh dengan hal-hal yang kecil ay suruh mersuntik sino bitaw mo ngade biasa memang ikut mersuntik do bitaw mulu daw mulu hiksak kadilugan ima dalam bentuk kebenaran biasanya rumah tangga sulit bertahan alami ekonomi manang parhipemo buasa nomonok pusongoni mulu didok keuangan tidak membuat orang bahagia, uang tidak membuat orang bahagia. Memang betul uang tidak membuat orang bahagia. Alih salilimo kubere harap namar hepeng do nebui pasuk ko sukung ma adi na akan natuat tau. Ano namar baik ko sonam ina omat pasti dia lusibana buhama asa tasom marisin naga hidupan na sering di media sosial wala dilek keming itu menak do inantay jadi berarti dan namudok nalaho si kejar mamuk ko adinda dan nalaho gabi di parhatuban mamuk ko jadi sisaan ng pengajaran di kita apa kita diajari doa manuk pamamon yun na mamoni harta dunia suami molo tutudo na kaning jejim ano di dokoko ditiki hipas ng robuju para sa ito ditikilas ng arsa ni roha ditiki sikop ng di hahurangan ikon hahurangan jadi memang ikubo itu patupau rumah tangga mi berkecukupan berpikir dengan berusaha berkecukupan banyak kong masugot adi anong anak mo dang buwilan ko susu na ringgan manang nalaw tu puskes masulang anong kipeng contoh na aci pasti jadi ikon ringgas do iba karejo posmoha siya pasti ringgas do iba karejo martukat ko tahin ringgas o martukat ka mangula sino bitaw pe siyan ahana postur tubuh ringgas do karejo sino molaho na potong muna hatuaw ikaringgas do hidup na di doko si Amsal hai pemalas lihatlah sebut dan perhatikanlah tingkah lakunya belajarlah dan mau doko kumalas dari yang tersebut koma masuk tu dalam wajarok asa semangat kita rao marumah tangga dan kita jadi selamat berbahagia mani amuna sebagai dokonok kuma pasangan muda di bagasa sehari nomor tua imahalak manangihon hata di debata nopeksa jalan nama dosa. Mau lihat iman di Tuhan di bagasan bornya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Alai Tuhan di batang di bagasa sadaryo anak buru ni yang memutus son lahu marumah tangga. Paingat na sila Tuhan tu silangmu nabadiyay namar kolong ni roha tu akarwas na somoni matok Tuhan
sikap misia itu sino bitaw songon holong di Tuhan Yesus songon itong holong di sino bita tu siya dari Tuhan. Anda itu di mata paso-paso marumah tangga na sida jamaah sakapmu di keluarga na sida ramoti paso-paso. Anda itu di mata pergugui aporsyon na sida asabui Tuhan magdalani rumah tangga ni sida di bagasan holong dami lasni rumah do na bisuk siya nang saluhuk na disona dari Tuhan keluarga tampungan do keluarga situ Tuhan di bagasan sadang iroha arsauran sarongan na sida Tuhan di bagasan sadarion lahong mamastahon pamasu-masuon atau masarion atau ramudi sakat menyasida pada usia anak kapal pinuji jala pinasangat mahu di bagasan buarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martang yang kaya. Amin. Tuacara pahotong dohot pamasu-masuon pardongas sarbion di hamuna dua na jongjong wain dia lupan di bata do dia lupan ni dongan na bumudison na jongjong do hamu dia lupan di bata bual ni asi ni rohai lahu mangido pasu-pasu nunga masih ada roha hamun jala masih haulong Pembantusi nunga di paradehamu di remuna laho marsaulihon asimirohani di mata marhite-hite pamasu-masuono satok-tok kamu di bagasan asi do tolong ni rohana di parsarepeomina di bata pargogona sohatulusan namanok palangi dohotano rodina sa isina ibana do namanopa bawa do borburui dan dengan sesada bawa ujung ubay masada boru-boru pakukubi tangurupi di ibana bahan akutna talani i tadi konon ni bawa do amana do inana atau pod dirina tu niudina naga besada daging no nasidana dua asadada dua binasida tung sada daging do ope nang pinadomu di debata dan jadi sirangon ni jolma obartusi di hamuna dua song ripe naik baru hamu di kotok-tok kamu mangaradoti pulau muna masih hawolongan jala masih paune-unean dibaheni naik mahamu toktong masih tukol-tukolan do masih tugu-tuguan dinasa si pikiran dohot nasa brau ainunga di jauh di mata hamulau majaga dohot mangaramoti hasadaun ni roha dohot habadiaun ni pardongas saripeoni jala pardongas saripeomunaon naing toktong maruja di holong nasiat tuhata songoninang panguluyong muna obar tulongo ni roha ni di mata dibaini hamu akabawa radoti hamu maruhut pardongas sarepioni tu par di hutamu nabi suak songoni ma akka parok buat tu sinoduna songop pangului muna tu debata songoni manak kamu pataridao parsauran di Kristus dot huriai martor ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha marsirupan di bagasan holong ni roha ihutusi naing mahamu saroha sa pikiran togu jala marbengik ni roha di sitaonon songon na pinatudu ni Kristus maradokpon muriana
ope naing jalong munama pasu-pasu pardongas saripyo alani patubihiho kamuma sakak dohot pada muna dadua laho mardongas saripe diadopan di debata do di jolo niang kadongan na ungu di song di seputar kampunang bercampur kok mupita bol situ orang nagali panijamku padang ma aw sadarion na itu rumahku sariling aw mangudu di sekilas ng asat ni rohak buge di kipas ng ujul rohak pasahiton di kisikop ng dinahuruangan pe semana tama ginayan ni na percaya di Tuhan Yesus. Au sinopita boru situmorang manjakoko adi saputra tambunan gabe sinoduku merpadan ma ahu sadarion naikon haholong aku ho salele ngau mangolu ditikilas nang arsa ni rohate tiki hipas nang uju na ro persahiton tiki sikop nang dinahurang te soon natama binani na persia di Tuhan Yesus. na poso ni di bata duau na mambuan akana di bagasan guar ni di bata au dohot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan guar ni todi porbadia au madok Tuhan na pinadomu ni di bata dang jadi sirangon ni John. Amin. Tuhan di bata di pasu-pasu jalan diramu di Tuhan di bata mahamu di sodako Tuhan di bata mabuhina Tuhan jala asima rohana midamam di dopako Tuhan di bata mabuhina Tuhan jala di pasaur madamena tutod di munabi. Amin. Idamang do'dainang disok kami majelis jemaat GKP 22 masuk kacunenong majahon song surat tamasumasun terbagason nunga majalo pasu-pasu terbagason imana marguar adi saputra tampunan dohot novita boru situmoa di hari tanggal Selasa 24 Juni 2025 Partita nama Kubasi Partita Mahita Garu di Huria GKPI Blok 2 Resort Tajunedong Wilayah 5 Asahan Labuan Bajo masing-masing ditandatangani Natoras Guru Huria Doho Partita Resort songonima pinabotohon jadi kami Majelis Jemaat Adok Tuhanuna Saluhuna Ruas GKP Buluk 2 bahwa Adi Saputra Tambunan Do Nopita Boru Sikumorang telah resmi menjadi suami istri. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan
disonggu pasal tamido pilihan hamul kenal itu sai jalo jala pasu-pasu ma pilihan namyon asa gabe dalam panik danion parsauran do ulang asini roha di boyang bay mangul nami gabe pilihan na hubar tulomo ni roha jala parsidot parohon harajon kolong kasitonga dot adamyongu disadok portibion buhay marohanami marhite totlim asa say toktong madok moleate tuho di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asini roha siya Tuhan Yesus Kristus kolong ni roha siya di bataan dot parsauran ito di porubadiama na mga ramuti hamusa luhuna Wata iman napatubahon jalan mangulaw pamas-maswa patumas rebel ni anak do parumain nami hami bentong pertanian tu di bata saya lam kita batuat tambah dia muna pengulan hurian nami hai paso terlumui mabisu nasihat Tuhan ini mulai ada media amat teraja na tersori pada terlumui dia di hula-hula nami hula-hula na poso satu hula-hula na matua iman na manguluhon pamas-masuan pada masa ni anak do parmain nami saya doa tabat teman mengalir di hita kasilas keroha terlumbui mewah pasal tujuan nyarion nuksikop raja nami saya bagas joroon asa ulur maita itu mani bagas nami manang tinganan nang di barade hami ala dong do di patah hami disi ima air sedio do ida nalas asa ulur maita tu si nuksikop nabar si banguli raja nami ima taringot tu ada habatau tailas isi mahami lao manggalar adat nagok nok macalar adat nagok sian gula-gula nami sidumora alini raja nami asa ulur maita tu tomani bos nami suang-suang ini mandi bangulan hule nami dina mengurai ulam nami anau di tomani alaman nami asa tokdong do hamu di bangulan hule nami nalao mengurai ulam ta duk sikop sian bagas jero songonina buah-buah sian hami para nak gabi jala horas ani sian surut perbo jembolo makawala tehon kamatari wala nama losi nama kepertikian di bangsa dah beda orang deo las mulai atau mau sehuli dihami mat pengulen huli arak doa pedita di mana makubasi
Ulaun pamasu-masuon ni buru nami rak dohot dena nami ima pasu-pasu pardongan sari bioni asimahan Tuhan saat may pasu-pasu muna yamang pasapan ni Tuhan tatu dikenal roh besok rahasia ada sidah yang masuk trio keluarga bahagia rumah tangga rahasia syukur di tongga-tongga di keluarga di tongga-tongga di lingkungan lumo mah di tongga-tongga di huliara mabuah mah kita ditanya tah asa di pasak plat tahaduan pas-pas mah tunggu duni sudah sidah langsung lima dihamun nasaduna na pasang bihami nama kahulung hami jumulu masyan kami nomor 27 orang langsung lima orang diburu nami beri nami buru 27 orang mereka beri 27 orang soal lima orang disebutna bulan nami sian nama itu sahat raja nami mau lihat masa nami totong-totong di bertikilo di siapa radio di rohamuna nama utuh anak ni amang buru nami mana gabehila nami raddoh buru nami nagabi parumain ni amang buru nami ima di nama zalo pasu-pasu pertuasa di Indonesia satu kata marhite na posona di partikelo kami biartong matayang mata mata asa tu tidak ada roh di dalam kata di kita kejeng numur mardongan yang kaso obarma akaraja nami dua buah ni raja ni man buru nami lah karim buksiko anon siap berzor di Tuhan tau rapu turun mahita tubuh dunia lawan nasida ana dong dari paham nasida di si lagi nalah hudlat di si mahita mazal doh mangaleho ubar turuh ni apa mau ngalong na pihak kerajaan ini naso sahat ko nami tu kita saluna las omma ko nami dohot zuzu nami di sialah haradion ni rohamuna upasahat tayo matu kita saluna gudang mau lihat mah di kita
Ulota di bagian tikio di permusik nami Bandang Manjolo Luguni edita nomor ono pulono saya. Di bata dong kami lo mangulau. Balibana aposanmu sepaseret rohani. Di bata baidong kami. Masada marohata martanya. Puji-pujian masa ngapot dohot hamuliau di pasangan rohanami tua lupamu aliamang partikan basa di bagasan sadarion oleh Tuhan marlas ni roha dohami ala asi dohot holong ni roham na toktong mangaramoti kami seluruhnya talumobi di bagasan sadarion oleh Tuhan keluarga anak boru ni huriang adi saputra tambunan do nopita boru si kumurang di bagasan sadario Tuhan mengamat jalo pasu-pasu pardongas saripion dia rupamu ali Tuhan jala marlas di roha dohami di sini diasi do tolong di roham na toktong mangaramoti hami saluhna boleh ate matuhan tong di pasato di hami saluhuk na hay pasok pasu-pasu na sumurong dohot tiur ni ari di bagasa sadario Tuhan boy hami marlas ni roha martangiak kan laho patupahon nami ma songon ulaw adat habatakon nami asima roham ale Tuhan homana mamasu-masu homana mangaramuti ulaw namun asa ibagasa sadari roha dami holong dohot habisuhon nasyak kualito nasabuhi sudi nasida ali Tuhan nasida saluhut hasuton gison nang nanyabangan nang saluhut hula-hula ni nasida sian hula-hula na poso satu nama Tuhan nang saluhut Tuhan bor nasida na mangrupi nang do tali Tuhan akaparsinabul parhatan nasida lehom ma habisuhon nasyakko asima rohamali Tuhan padau dihami sian akka betabat akka persalisian diakka ulaun namyon muliate madiwali Tuhan di bagasan keluarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami asini roha siat Tuhan Yesus Kristus holong ni roha siat di bata ama dot parsauran itu di porbadiama na mga ramoti hamusalutna amin mga diet may ito sa heli mga tikit pangusin amin badang magolo ala mga diet do pangulinuria badang mga naupatusin
huria namin. Dia muna permusik namin. Kalau sikop di huria. Abi tong tamama rola marsoba bangulan huria namin. Baik dia mengma nawabar kusik. Raja Nabi dot XDTU na boy terpasat kami dan nahali ulit kami Raja Nabi hidup na boy terpaduang kami asa titik masuk pagulang-gulang pangarona tung sorot peso panium namin tuh hamuna pangulan diurai nami amat tadi pertama tok namang gohi pasu-pasuna siya tonga-tonga ni Urieta sa resort dia mula tuh kami do balikan ni roha muna nung nga minum kami na pinatuwa muna berbunga-bunga tangan nang asih mah dituro di Batam dia ke aren endo di pas-pas di Batam ini tangan muna soalnya tangan itu masih dongeng nami ada nama harto mah na dulu ya oras na kami mangaton sabi marni bagad sama dia muna nah mga dia langsung mah cutunya teh bagi dia mau ada jenai pergi kami ada mau situan siap tong-tongan dulu ya ni tahu mo tio pinatua suatan padamang maju tio las padoma to asara Kemudian didikyo na mabot nang buto namin at tuwa ni Godok namin alani dia muna permusik namin asa berjolo majo alu-alu dalawang tua mata de bata situ lusadai mau lihatin mga di permusik namin etan biha adong ano na kapagkatan namin di pangalakan namin na orang lebih asa alu-alu damang matua mataraja inatasuripada na lihat na lulu langsung diikuti dia sama Godok ulai-ulai. Mau lihat tema dia mau permusik nabi. Dia yang mengaliat mahabdi buku ni alaman nabi or. Iman dapat dari dia ho. Ini berlasan roh kami. Ini menjalo pasu-pasu pada masa review di anak do paruman kami siap bagas joroi terhiti-hiti na bosona bada mama godang lihat di asli lihat gabe lihat perperasan dia habis seluruh pindah persili sabungan terlumui di anak do di paruman kami bada mama
Pada buta selesai hubungan langsung mah asa tabogol di Bangna Meme di anak taduk Parmaita. Pajulu salati, pajulu. Oke. Jadi di zon rohami sian pamurwamuna sian sibatuani boru sian marka manukari siahat sinaga soksongan idohor sian naparumuna marka marbut manulubi dohok parlas roha ima di lebakan dokon rumah tangga darikan lain nami di zon. Jadi di sana lima iharoro nami sama kerja nami kalau bumi kamu tuh udah nami bisa luhukna kolan pagwahon asli rohan nami mah di bartong nami di sekolah kalau tuh kadang arong poyan non bumi kami las rohamuna di kehadiran nami mah sama kerja nami kerek kamu ayo pernah bui itu bui bumi kami apa di tikion kolan asli rohan nami nama. Jadi sok-sok ini madohot di inang bawah nabosok. Mula tupe horan jok-jok kami dohok makatay di zon inang nabosok. Uli diranas maroham ang giyak ba rumah tanggamu, rumah tangga daringkan orang lo tujuran hari. Jaran naolo hamu ajaran ni hula-hulat ta. Nang sok-sok lo katuat ta. Jaran naolo mengajari. Ang giyak ba di tikyon. Asa jupang ma dinalahat di abu jupang na di duluan. Asi rohan yang amat dari bata. Say tuba na ba tuba boru olang lot di rumah tangga muna tujuan hari Tuhan mga masuk-masuk di partikyat ta apa di tikyon jadi alangan manoban-oban mga itu hula-hula namion may kamuma amang itina nauri kalitan
namin na poso di sodo ida nami nagkamuma nagkirang-kirang naik asang kiat terpasok-pasok ulah ton di partikin apa hari terlebih mati keluar kata terlebihlah hidup gua dipahami sama guru mereka nabi mau lihatnya mah dia pun rajanya guru nabi Tabaya kabar persaulian terlumui mayatong nang hani pasok asa dahon nami seorang yang dua pinatikon hujur di pona kabian mangatunya pihak mangalaka rajanya guru nabi saya itu si madapotan persaulian jadi di kita nama ramaranggi dia muna pura suhut tuk songoni pena boy terpatu pahami sedomat tubuh muna deh las marah muna siditik masuk pagolang-golang pengarahuna otik sosadia na boy terpasar tami sedomat tubuh muna boru bere doi bebere sili sebungan amat tadi bataman tong namang gohi pasu-pasuna anu sikop pami ngebuat dua lawan nabi de palo dikion badama masih ditiu hasaran nih Bula-bula si Mamora, tulang papahan, bona tulang papahan, bona niari sirigar, tulang narubut harumunti, tulang pamobar,
Manuru Bula-bula na marhamarangi sianibar Batikinor Raja Nami Pasatay Katua Muna Tikyo Lasrohan namin. Jadi kita orang yang berulah sama-sama Marboras Spirit Perjulu baru anggota Marboras Spirit Guru nong Marjana para musuh kami nung saat kami sibuni alamannya orang baru kami naik pasal Marboras Spirit kami tulai jadi akan orang baru kami pertama